Альгьамдулиллагь, бугюн, Аллагь буюрса, Нуъман бин Мукъаррин аль-Мазанийю деп айтылагъан асгьабаны хабары, Аллагь буюрса. Аллагьу Таала бу асгьабаны шафаатын бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бу асгьабада бар къоччакълыкъны, бу бар асгьабада бар Аллагь учун къурбанлыкъны, жанын къызгъанмай, ва оьзюню умматына, оьзюню халкъына нечик пайдалы болгъан буса, Аллагьу Таала бизге де шолай Пайхаммарны умматына пайдалы болмагъа, барыбызгъа да Аллагьу Таала баракатлы болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бу Нуъман бин Мукъаррин деп айтагъан асгьаба булан бирче 11 къардаш болгъан булар. 11 де къардаш бирче бусурман болгъан. Бир ожакъдан эр къардашлар. Дагъы да оьзлер булан бирче шулай бир къыямат хыйлы халкъ да булан. Сонг бу асгьабаны гьакъындан тюшген Къуран аятлар да бар, къыямат гюн болгъунча охулагъан. Иншааллагь, гезиги булан эсгерербиз. Абдуллагь бин Масъуд асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу: «إن للإيمان بيوتا وللنفاق بيوتا». Гертиден де, иманны оьзюню ожакълары бар деп айта. Бу кюйде мунафикълени де оьзлени ожакълары бар. Шо мунафикълер шо уьйден, шо ожакъдан бары да шолай яшдан яшгъа яман адамлар гелип тура. Бир-бир ожакълар шолай иманны агьлулары бола. «وإن بيت بني مقرن من بيوت الإيمان», — деп айтгъан башгъа асгьаба Абдуллагь Масъудну уланы. Гертиден де, шу Мукъарринни уьюню уланы, Мукъарринни уланларыны уьйлери иманны уьйлериндендир деп айтды. Неге тюгюл эсе, бу Мукъаррин атасы Нуъманны. А бу Мукъарринни 11 уланы бу. 11 де уланы бирче бусурман болгъан. О саялы иманны ожагъы деп айтылды муну ожагъына. كانت قبيلة مزينة, буланы яшайгъан ери, бу тайпа халкъны, Мадинадагъы, Мадинагъа, гьали биз гьажгъа барагъанда гиребиз Мадинагъа. Шогъар башлап Ясриб деп айтыла бу. Ясрибге ювукъ дей деп айта. Ай, алайса, Мадинагъа ювукъ ердеги бир юртда яшайгъан халкъ бу. Макканы да, Мадинаны да арасында. Гьали бугъар бусурман къачан болгъан булар? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчген сонг, баягъы булар хабарлар дагъыдан дагъы ювукъ, кёп етишеген болгъан хабарлары, неге Мадинагъа ювукъ салып. Олайына барагъанлар да, булайына гелегенлер де, Маккадан барып къайтагъанлар. Яхшылыкъ тюгюл эсе, бу халкъ Пайхаммарны гьакъындан эшитмей эди. Бары да олай гетеген, булай гетеген макътай эди. Бир гюн ахшам جلس سيد القوم, бу Нуъман, биз оьзюню гьакъындан хабарлайгъан, оьзюню халкъыны арасында уллусу болгъан, абурлусу болгъан. Олтуруп, оьзюню къардашлары булан бирче, дагъы да тухумдагъы, юртдагъы уллулар булан бирче айтгъан: «يا قوم, гьей мени къавмум, والله ما علمنا عن محمد إلا خيرا». Аллагь гьакъ учун, шу Мугьаммадны гьакъындан яхшылыкъ тюгюл эсе биз билмедик. «ولا سمعنا من دعوته», шу Пайхаммарны чакъырагъан ёлундан эшитмедик, «إلا مرحمة وإحسانا وعدلا». Языкъсынмакълыгъы бар бек, адиллиги бар, рагьмусу бар деп эшитсек тюгюл, эшитмедик. «فما بالنا نبطئ عنه», негер биз булай артгъа тюшюп барабыз халкъдан деп. Оьзюню неге Маккада 13 йыл бола динге чакъыргъан, ондан Мадинагъа гелип. Макканы да, Мадинаны да арасы 500 километр. Шу ердеги затгъа бар халкъ бара, биз неге артгъа тюшебиз деп айтды. «والناس إليه يسرعون». Халкъ башгъалар алгъасап бара къайдан да огъар. «ثم أتبع يقول». Сонг, бу сёзлерден сонг дагъы да башлады айтмагъа: «أما أنا, гьали мен сизге мени гьакъымдан айтаман. فقد عزمت على أن أغدو عليه». Эртенокъ мен тербенемен, ёл саламан Мадинагъа, Ясрибге, Пайхаммарны янына. «فمن شاء منكم أن يكون معي», сизден къайсыгъыз магъа ёлдаш болма сюйсе бирче гелмеге, فليتجهز, онгарылсын деп айта. Гьеч биревню де гючден, не къардашына да, биревге де айтмай. Ким сюе буса. وكأنما مست كلمات النعمان وترا مرهفا في نفوس القوم. Ажайып кюйде бу Нуъман айтгъан сёзлер къавмуна бек тийди деп айта. Къарагъыз, бир адам, абурлу адамны сёзюн нечик халкъны бир якъгъа багъып айландырып къоя. О саялы кёп уллу зуваплар алып къоя деп айта халкъны башын тутгъан адам, тюз кюйде юрюп къойса. فما إن طلع الصباح. Эртенге шо биз айтагъан 11 де къардаш жыйылды. Биз де гелебиз сени булан. Муну эркъардашлары. Эркъардашлары. و400 فارس من فرسان مزينة. Дагъы да шу Музайна деп общий буланы юртуну къавмуна айта. Оьзлени къавмундан да дагъы нече адам къошулду? 400 адам къошулду. Шуну бир сёзюне, тюнегюн айтгъан. Бир-бир адамгъа минг керен сёйлесенг де пайда ёкъ. Булай китапларда айтыв бар. 1000 адам бир адамгъа сёйлеген сёзден эсе, дей, 1000 адам къарышып бир адамгъа бир зат англатма сюе. Шондан эсе, дей, бир герти адам этеген иш, шу 1000 адам сёйлеген сёзден этеген иши бар чы, тутгъан ёлу, шону асары гючлю, дей. Шу гиши муна шолай адам эди. Оьзюню тазалыгъы, яшавда юрюген, булай, муну артындан тюшмежек эди чи дагъы. Бусурман болгъунча да гертиден де асил адам болгъан, болгъунча да. Бу саялы гёресен, 400 адам атлылардан арив жыйылды деп айта. Пайхаммарыбызгъа алайгьиссалату вассалам ёлукъмагъа ва янгы динге гирмеге. بيد أن النعمان, мундагъы асил къылыкъгъа къарагъыз, дагъы да къарап къалгъан аръягъына. Бу Нуъман уялды деп айта. Шунча халкъны да алып, артына тюшюп, Пайхаммарны янына бармагъа боп-бошуна деп айта. Савгъатлар, бир затлар алмай, бош кюйде нечик барайыкъ Пайхаммарны янына деп. لكن السنة الشهباء المجدبة. Тек бек ач йыл эди деп айта, къургъакъ йыл эди. Алмагъа, бермеге гьеч жыйма зат да ёкъ. Болса да, оьзлени бар ахыр къалгъан гиччи къозуларыны ерли, шо затланы барысын да жыйып, шуланы алып гетди деп айта. Аллагь учун, къара, муну гьакъындан Къуран аят тюшмей, кимге тюшежек? وقدم بها, шуланы да алып, على رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва салламны янына барды. وأعلن هو ومن معه إسلامهم بين يديه. Пайхаммаргъа барысы да билдирди, биз бусурман болдукъ деп, иман шагьадат салып Пайхаммарны алдына. اهتزت يثرب من أقصاها إلى أقصاها. Савлай Ясриб шагьар, ай, Мадина, шу биз айтагъан, чайкъалды деп айта. Бир башындан бириси башына ерли. Сююнюп, шат болуп, мунча халкъ бирче жаны-къаны булан гелип бусурман болгъанлар. Бир де араплар ондан алда эшитмеген эди. 11 къардаш бирче бусурман болуп, 400 адам гелип, бир де шондан алда шолай халкъ гелип болмагъан эди. Юсуп пайхаммар 11 къардаш болгъан. Булар да, гёресен, 11 къардаш. وسر الرسول, Аллагьны элчиси де, саллаллагьу алайгьи ва саллам, о да бек сююндю деп айта. وتقبل الله جل وعز غنيمته. Аллагьу Таала оьр болгъан дей, гиччи маллары буса да, шо къозулары буса да, аз буса да, Аллагь оланы къабул этип, уллу Къуран аятлар тюшюрюп къойду. Онда айта Аллагьу Таала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. Шу Къуран аятлар тюшдю. Араплардан бар Аллагьгъа инанагъанлар ва къыямат гюнге инанагъанлар. Оьзлер этеген садагъаларын Аллагьгъа ювукъ болмакъ учун, пайхаммарны разилигин алмакъ учун шолай эте деп айта. Гертиден де шу Аллагьгъа ювукъ этеген затлардан тюгюлмю дагъы деп айта. Шолай садагъа этмек. Гьатта шолай дуа этемисен де, не этемисен де, алдында тавба этемисен де, этген гюнагьларынга алдында садагъа этмек макъталгъан. Бир адам уллу гюнагь этип къойса да, бир башлап садагъа этип, Аллагьны бек разилигин алагъан зат садагъа бу. سيدخلهم الله في رحمته. Аллагь оланы гийирежек оьзюню женнетлерине деп. Гьалиден окъ, дюньяда окъ Аллагьу Таала эшитдире тура олагъа женнетге гийирегенин. Дагъы уллу насип болар. إن الله غفور رحيم. Аллагь гечеген, бек рагьмулу Аллагь деп, муна шулай Къуран аятлар тюшдю. انضوى النعمان بن مقرن. Шундан сонг Нуъман Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны байрагъыны тюбюне гирди. Бары да къазаватлагъа да ортакъчылыкъ этди деп айта. Бир де къазаватларда осаллыкъ деген зат, артгъа къайтмакъ деген зат, бюдюремек деген зат бу Нуъманны къаркъарасында болмай. Гёресен дагъы, арив яшап турагъан адам бар, иман шагьадат да салып, жанын къурбан этме рази Аллагьны элчиси. Пайхаммарны сёзюне гертиден де асгьабалар шунчагъа да бек инана болгъан. Бир керен бир асгьаба гирип гелген заманда, Имаратны атасы деп болгъан. Эй, Имаратны анасы деп къойгъан болгъан дей Пайхаммар. Шо асгьаба авратларына тийип къарагъан дей. Аллагьу Таала мени къатынгиши этип сама къоймадымы деп. Шончакъы да Пайхаммар айтгъан затгъа инанып, мен къатынгишиге айланып алгъанмандыр деп, шолай этген. Пайхаммар алайгьиссалам: «Я, не болгъан сагъа, гьей, Имарат? Мен сандыракъ этедим», — деген. Бу аламат асгьабаланы гертилиги. Пайхаммар не айтса, битди. Абубакар асгьабагъа сорагъан заманда капирлер гелип: «Сени къара гьали ёлдашынга къара, къара, сени ёлдашынга бир гечеден Палестинге барып геле алдым деп айта», — деген. «Шону айтамы мени ёлдашым?» — деген. Палестинге барма кёп ёл бар чы Маккадан. Олар айтамыса, герти айта деген. Пайхаммарны гёргюнче де, шо айтамыса, герти айта деген. Амма мен орнуна ёлугъуп олтуруп сёйлермен. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янына барып, Абубакар асгьаба: «Я, шо Байтул Макъдис межитни мен гёргенмен, гьей Аллагьны элчиси, — деген. — Капирлер де бар ерде. Сен магъа шону суратласанг, — деген. — Байтул Макъдисни сен, Пайхаммар, бармагъан болгъан бир де яшавунда. Магъа шону суратласанг нечикдир?» — деп, оьзю инана. Болса да бу капирлеге англатма сюе, Пайхаммар бошуна сёйлемей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Абубакар ону айтгъанда, бек къыйын тийди дей магъа, дей. Гьали ойлашдым дей, мен межитге баргъан заманда Байтул Макъдисге, ону эшиклеринден гьайым ёкъ эди деп айта, терезесинден, ишленген къурувундан. Неге, о Пайхаммаргъа ёлукъма баргъан эди онда. Олар булан бирче намаз къылды, кёкге алып гетди Аллагьу Таала. Шо заман Аллагьу Таала мени шо капирлени алдында эниш этмеге Аллагьу Таала этежекми? Байтул Макъдисни гёз алдыма алып гелип, шо салып къойду деп айта. Шогъар къарап, нече эшиги бар, нече ерде канзиси бар, барын айтып бердим. Абубакар радияллагьу ангьу айта эди: гьар айтгъан сёзюне Пайхаммарны герти айтды, герти айтды деп турду дей. Шо заман Пайхаммар Абубакар асгьабагъа айтгъан: «وأنت الصديق. Сен де гертисен, Абубакар», — деп. Шондан берли Абубакар асгьабагъа гертичи Абубакар деп ат алды. Асгьабалар муна шулай герти кюйде инанып, жанын берме рази болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь. Гьали къара, арты булан оьзю Абубакар асгьабаны гьакъындан сёйледик биз. Экинчи сёзюбюз гелеген Абубакар асгьабаны гьакъындан гелип тура. ولما آلت الخلافة إلى الصديق. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дюньядан гетип, Абубакар асгьаба бусурманланы башын тутгъан заманда, олар: «Пайхаммар гетди, гьали таманчагъа биз дав этдик», — деп къоймады. Абубакар асгьабагъа къошулду деп. Динден муртатлар болгъан, бусурманлыкъдан тайып, закат берме сюймей, динден чыгъып алгъан болгъан. Шо халкъ булан гючлю кюйде шолар булан да дав этди деп айта. Бек кёмеги тийди Абубакар асгьабагъа бу къардашланы, бу тайпаны. Сонг арадан заман гетип, Абубакар асгьаба да гечинген заманда, Умар асгьабаны заманы гелгенде, онда дагъы да бу яшавда, тарихде унутулмайгъан кюйде уллу ишлер этди деп айта Нуъман, бу Музаннини уланы. وقبيل القادسية, шо перслер булан болгъан лап шо уллу давлар, шо дав болгъунча алдын, أرسل سعد بن أبي وقاص. Саъд бин Аби Вакъкъас деген асгьаба бусурманланы башын тутгъан болду. И онда бир адамланы йибере Кисра, шо пачаны, персени. Биз о давну гьакъында нече керен эсгерип турабыз. Гьар адамны оьзюню о давда этген ортакъчылыгъы бар. Гьали муну гьакъындан. Бир жамаатны йибере Нуъман бин Мукъарринни башчы этип, дав болгъунча алдын, оланы динге чакъырмагъа йибере башлап. Кисра шагьарны, тахт шагьарына гелген заманда булар изну талап этди гирмеге оланы янына. Олар изну берди бусурманлагъа гирип сёйлемеге. Сонг бу пача чакъырды оьзюню бир таржуманын, переводчик. فقال له, огъар айтды, бу сора бу араплагъа: ما الذي جاء بكم إلى ديارنا وأغراكم بغزونا؟ Не зат сизин бизин якъгъа гелтире? Не затгъа аркъа таянып, не зат сююп гелесиз? Къум араплар, биз уллу пачалар, гьакимлер. Не затгъа алданып гелгенсиз сиз бизин яныбызгъа? لعلكم طمعتم بنا. Сиз гьали биз сизин къоюп турагъангъа деген, бусурманлагъа айта. Сизге биз гелип ябушмайгъангъа, гьали сиз оьзюгюз гелгенсиз бизин булан ябушмагъа дей. Сизин парахат къойгъанны къадирин билмей, башгъалар барып ябушуп тура эди чи дагъы. Гьали сиз шолай гелгенсиз. ولم نشأ أن نبطش بكم. А биз сизге урунма сюймей эдик, сизин булан ябушма сюймей эдик деп, бу Кисраны пачасы айтды. فالتفت النعمان بن مقرن إلى من معه. Бу Нуъман башчы чы дагъы. Саъд бин Аби Вакъкъас муну башчы этип йиберди. Оьзюню ёлдашларына бурулуп айтды: «Дагъы сиз сюе бусагъыз, мен сёйлейим шо пача булан. Сюе бусагъыз, ола къояйым, бар буса арагъызда сёйлеп бажарагъаныгъыз, сиз сёйлегиз», — деп айтды. فقالوا, ёлдашлары бары да айтды: «بل تكلم, сен сёйле», — деп айтды. ثم التفتوا إلى كسرى وقالوا. Бу ёлдашлар барысы да айтды о Кисра пачагъа: «Шу адам савлай бизин тилибизден, шу адам сёйлежек сагъа. Сен бугъар арив тынгла», — деп пачагъа муну ёлдашлары айтды. فحمد النعمان الله وأثنى عليه. Бу Нуъман башлап, огъар сёйлегинче алдын, алдына да къарап, Аллагьгъа макътавлар этип, Аллагьгъа етгенли кюйде Аллагьгъа макътавлар этип. وصلى على نبيه وسلم. Арты булан пайхаммаргъа да гьар заман Аллагь ва пайхаммар жумада хутбада йимик, бар затдан алдын олагъа салават салды. ثم قال, сонг айтды: إن الله رحمنا. Биз англата тура неге гелгенин. Аллагьу Таала бизге рагьму этген. Бизге Аллагьу Таала оьзюню элчисин йиберген. Яхшылыкъгъа чакъыра дей. ويأمرنا به, яхшылыкъгъа да буюра. ويعرفنا الشر, яман зат не зат экенин де бизге англата. وينهانا عنه, шондан да гери ура. Сонг дагъы-дагъы, ووعدنا إن أجبناه إلى ما دعانا إليه. Бизге шо пайхаммарны гьакъындан башлап айта тура. Неге гелгенин сёйлемей гьали. Оьзлени англата тура, ким бар экенин, нечик тербенген, нечик адам бар экенин. Бизге пайхаммар ваъда эте. Биз оьзю айтагъан затны этип юрюсек, Аллагьу Таала дюньяны яхшылыкъларын да ва ахыратны яхшылыкъларын да бережек деп бизге сёз бере. فما هو إلا قليل. Шо бизге шо сёз бергенге гёре аз заман да гетмеди. حتى بدل الله ضيقنا سعة, гертиден де бизин тарчыкъ яшавубуз эркин болду. Оьзлеге болгъан гьалны айта. وذلتنا عزة, бизин тёбен яшавубуз абурлу болдукъ дей. وعداواتنا إخاء, бизин душманлыгъыбыз арапланы арасында болуп турагъан, барыбызныки де къардашлыкъ ва дослукъ болду, языкъсынмакълыкъ болду. وقد أمرنا, бизге буюрду, أن ندعو الناس إلى ما فيه خيرهم. Муна гьали айта тура неге гелгенин. Бизге шулай уллу яхшылыкълар болгъан, бизге буюрду, къалгъанланы да гьали энни сиз де чакъырыгъыз деп. Сизге болгъан яхшылыкъны башгъалагъа да уьйретигиз. Ва бизге буюрду, бир башлап бизге ювукъ адамлардан. Ювукъланы чакъыра туруп, муна гьали сизге гелди гезибиз. Сразу бармады чы олагъа. 13 йыл Маккадагъылар булан турду, Мадинадагъылар булан турду. Гьали арадан Абубакар асгьаба да гетди, Умар асгьабаны заманы. Гьали о чы гезик сизге гелди, шо саялы сизин хоншулагъа пайхаммарны буйругъу сизге етишдирме гелди. فنحن ندعوكم. Гьали биз сизин чакъырабыз. إلى الدخول في ديننا. Бизин динибизге гирмеге дей. وهو دين حسن، حسن الحسن كله. Яхшы зат деп айтагъан зат бир де къалмады деп айта. Шо динибиз бары да яхшылыкълагъа чакъыра деп. Бир де бизин динде, терен кюйде, гьакъыллы кюйде ойлашып къараса, бир де яман затгъа чакъырагъан зат ёкъ. Бир де яман зат къалмагъан гери уруп тюгюл эсе. Бир де яхшы зат къалмагъан чакъырып тюгюл эсе. وقبح القبيح كله وحذر عنه. Эрши затдан сакъ болугъуз деп, эрши затны англатма да англатды. وهو ينقل معتنقيه من ظلام الكفر. Ким шо ислам динни къабул этсе, шону къарангылыкъдан, капирликни къарангылыгъындан, إلى نور الإيمان, иманны нуруна чыгъара, иманны адиллигине чыгъара. Къарар, бир паек йимик тюгюл бу сёзлени тизип, муну айтмакъ бар чы. Муну уьйретген пайхаммар ёкъ, бу сёзлени бир уьйретмеген. Оьзю онгарылмагъан. Сюйсе сиз сёйлегиз, сюйсе мен сёйлейим деп тизип бу сёзлени. فإن أجبتمونا إلى الإسلام. Гьали сиз де бусурман болсагъыз, خلفنا فيكم. Гьеч сизден тамагьлыкъ этеген затыбыз ёкъ. Пачалыгъыгъыз да, пачалыгъыгъыз да, байлыгъыгъыз да сизге турсун, сизге болсун. Сиз къабул этсегиз, сизге биз къоюп гетеген зат шу Аллагьны китабы дей. Шуну англатабыз сизге. وأقمناكم عليه. О сизин оьзюгюзню оьзюгюзлеригизге башчы этебиз. Бизден, араплардан гелип, муна сизге гьали энни бугюнден сонг башгъа гьакимлер гелегенде этеген затны этмейбиз. على أن تحكموا بأحكامه. Бизге дагъы зат тарыкъ тюгюл. Шу Къуранны гьукму булан шу сиз салгъан адам юрюсюн деп айт. Аллагьны ёлу. ورجعنا عنكم. Шонда этип биз дагъы къайтып къалабыз. وتركناكم وشأنكم. Дагъы сизин ишигизни сизге къоябыз. فإن أبيتم الدخول في دين الله. Эгер сиз, деп айт, олай гирмейбиз, шу сен айтагъан зат бизге бир де тарыкъ тюгюл, къабул этмейбиз деп айтсагъыз, олай да бошуна къалмажакъсыз. أخذنا منكم الجزية وحميناكم. Сизден биз налог алажакъбыз деп. Ер топуракъ Аллагьныки. Мунда тийишли башчы болмагъа бусурманлар. Налог да алажакъбыз, янгыз ону алып къоймай, башгъалар алагъандай йимик. Сизге башгъа адамны тийме къоймажакъбыз дей. Субгьаналлагь, бу сёзлеге къара, олар пачалар, пачаланы да лап уллу пачалары. Булар Хумаратдан гелип, башгъа адамны тийме къоймажакъбыз сизге дей. Налогну да алажакъбыз дей. Буланы юз нече миллионлукъ аскери бар, буланы азына аскери тюгюл эсе ёкъ. فإن أبيتم إعطاء الجزية, эгер сиз налог да берме сюймесегиз, сизин сакълайгъангъа, сизге къарайгъангъа, حاربناكم, сизин булан биз о вакъти дав этежекбиз. Бары зат англашылды шуну. Айтмагъа сёз де къалмады. فاستشاط يزدجرد. Бу башчысы оланы, Кисра шагьарны башчысы. Баягъы тамур-тамур шишип гетди, къызарып, бу сёзлер пешемей сёйлеп къойгъан йимик оьзлени. وقال, айтды: إني لا أعلم أمة في الأرض, деп айтды. كانت أشقى منكم ولا أقل عددا. Мен ер юзюнде, деп айта. Пача къайда да баргъан, не еринде гёрген булар. Ер юзюнде мен билмеймен умматны, деп айта. Сизин йимик артда къалгъан, сизин йимик талайсыз, деп айта. Сизин йимик санаву да аз болгъан. ولا أشد فرقة, шо араплар йимик сизин йимик бири-бири булан эришип, бири-бирине чапгъын этип, шолай турагъан халкъны, ولا أسوأ حالا, сизин йимик яман гьалы да бар адамны билмеймен, деди. Гёрдюнгмю? Гьали къара, мундан бизге англашыла, ислам дин араплагъа гелгинче арапланы гьалы нечик болгъан. Муна бу айтып къойду Кисра пача. Шончакъы да яйылгъан, тозулгъан, бузулгъан, абурсуз халкъ болгъан халкъны арасында. وقد كنا نكل أمركم, дей, сизин ишлеригизни, дей, биз бизин арабызда бир адамгъа тапшурып къоя эдик, шолагъа къара, гёз къарап, деп, бир маллагъа къарайгъандай йимик. فيأخذون لنا الطاعة منكم, сизден гелип, шо бизин бир къойчу йимик адамыбыз гелип сизден сёз де алып, тынглажакъгъа, барыгъыз да бойнугъузну салландырып, шогъар тынглап геле эдигиз. ثم خفف, шу сёзлени де айтды, дей. Бираз ачуву бираз басылгъан заманда, وقال, дагъы да айтды. Пача бир оьзюню ичиндеги затын тёкгенде, бар затын, сонг айтды бираздан. Къайтарып оьзю айтагъан затын айтды. Гьали сиз не затгъа тамагь этип гелгенсиз деген эди чи. فإن كانت الحاجة التي دفعتكم إلى المجيء إلينا. Сизин шо гьалыгъыз яман эди чи дагъы. Шо яман гьалыгъыз, шо гьажат, къыйын, тарс яшавугъуз, Шо саялы гелген бусагъыз, дей, неге тарыкъ бу къалмагъал, ябушув? Мен сизге просто Аллагь учун йимик, бир Аллагь учунлугъу ёкъ, маслагьат учун берип къояман мен сизге деп айта. Ашама зат берейим, чачма зат будай берейим, не къара къанчагъа. Къанча яшыллыкълар болур авлакъларыгъызда. وكسونا ساداتكم. Сизин йибереген башчыларыгъыз бар чы, шолагъа арив опуракълар да берейим, абурларыгъызны да сыйлайым, дей. وملكنا عليكم. Бизин яныбыздан, дей, мунукуна къара айтагъан затына. Мени янымдан бир нормальный адамны башчы этип сизге салайым, дей. Бусурманланы кимге этмей чи? Сизге салайым, сизге языкъсынып, сизин астаракъ шу малланы сакълайгъан йимик гюллеп турагъан адамны йиберейим. فرد عليه رجل من الوفد. Бу бусурманланы арасындан бир адам, яни шунча зат сёйлеген заманда бу къайтарып бир мысгъыллагъан йимик чи. Яни олар оьзлер сёйлейген затны билмей сёйлемей чи. Ачуву чыгъып, бир бусурман чыдап болмай, бир нече сёз, яман сёзлер айтды дей огъар. О заман نار غضبه من جديد. Къайтарып, Ашгъала дей, ону ачуву пачаны бирден-бир яман чыгъып гетди дей. Аллагь мазар этсин, мен деп айтаман, ёкъ ерден борчлу да тюгюлмен. Гьаллангъа да муну башын не гьалгъа деп. فقال, айтды дей пача: لولا أن الرسل لا تقتل لقتلتكم. Булай элчилер бола чы, бир етишдирмеге гелген, сёйлемеге гелгенлер. Шулай адамланы оьлтюрмесге закон болмагъан буса, булай халкъны арасында юрюген, мен сизин барыгъызны да оьлтюрер эдим деген. Шунча да мени сиз гьали ачувумну чыгъардыгъыз. قوموا فليس لكم شيء عندي. Туругъуз, гетигиз шундан, мени янымдан сизин дагъы лакъыр ёкъ, сёз ёкъ. Бир зат да ёкъ, дагъы берме де бермеймен, алайса тас болугъуз. وأخبروا قائدكم. Сизин о башчыгъыз бар чы, мунда йиберген ким? Умар асгьаба, радияллагьу ангьу. Огъар да айтыгъыз: أني مرسل إليه. Мен гьали болгъунча сизге тиймеген эдим. Гьали энни мен сизге йиберемен Рустумну. Киносунда гёргенсиз, Рустум, Рустум деп. حتى يدفنه ويدفنكم معا. Шо башчыгъыз Умарны да, башчыгъызны да ва сизин барыгъызны да бирче хандакъ деп айта, бу къазылагъан бу уллу къуюлар, окоплар. Шолай Къадисиятны къуюларына гёмежек деп айтды Рустум. Шону гьали энни йиберермен мен сизге, гетигиз деп. ثم أمر, сонг пача буюрду, فأتي له, бир гесек топуракъ алып гелигиз деп, топуракъ буюруп, وقال لرجاله, оьзюню адамларына айтды: шуну лап да абурлусу кимдир шу бусурманлар гьали гелгенлени арасына? Шону аркъасына салыгъыз деп, бир къапгъа, бир затгъа топуракъны да салып, муна сиз алгъан затыгъыз деп йиберген йимик. Шону, гьа. Дагъы على مرأى من الناس. Бары да адамлар гёреген кюйде шу топуракъны да салып елкесине де, шу бизин шагьардан чыгъып гетсин шулар. Кимдир арагъызда лап сыйлыгъыз деп сорады бусурманлагъа бу башы. Бу ёкъ, о Нуъман жавап бермеди, бир башгъасы. فبادر إليهم عاصم بن عمر, мен деп, бир Асим дегени, о башчысына салгъанны сюймегендир о топуракъны. Мен деп бириси чыгъып, топуракъны да аркъасына юклеп, шагьардан гьали бир амалсыз, талайсыз, муна сиз алгъан затыгъыз деген йимик гетип бара. ثم حمله على ناقته وأخذه معه. Сонг о топуракъны да чыкъгъанда да ташламады дей. Топуракъны берген эди чи. О топуракъны оьзюню тюесине салып, Саъд бин Аби Вакъкъасны янына барды. Асгьабаны янына. Ва огъар сююнч берди. Аллагьу Таала, къарарсан, бусурманланы оьтдюрежек. Фурсланы шагьарларын, уьйлерин, топуракъларын бусурманлагъа алажакъ деп айтды. Бу башы топуракъны къалгъаны да гележек деп булар булай сююнч хабар берип къойду. Сонг шу Къадисият деген дав болду. واكتظ خندقها, шу гертиден де шу Къадисият давну алдында этилген уллу окоплары, къуюлары толду деп айта оьлгенлерден. Минглер булан адамлар оьлдю дей. Тек о оьлгенлер толгъанлар бусурманлар тюгюл эди, оьзлерникилери. Толтуражакъман сизден не эди чи? Оьзлерникилерден толду дей. Минглер булан. ولكنهم وإنما كانوا من جنود كسرى. لم يستكن الفرس لهزيمة القادسية. Баягъы онда олар утулгъанны гётерип болмай, олар чыдап болмай о давда. فجمعوا جموعهم, дагъы да дагъы жыйылып, аскерлер кёп, 150 минг адам жыйылды деп айта Кисраны халкъындан. 150 минг адам. Лап гючлю дав этегенлерден. فلما وقف الفاروق, Умар асгьабагъа хабар гелди. Олар кёп зат жыйылып алгъан, олар уллу гючлю дав болажакъ. ولكن وجوه المسلمين ثنوه عن ذلك وأشاروا عليه. Баягъы Умар асгьаба, я биз барып къалайыкъ, бозлар гелгинчеге биз чапгъын этип къояйыкъ деп барма сюйдю. Бусурманланы арасында гьар тюрлю уллулары Умар асгьабаны этди дей. Сен барма деп айтды дей Умар асгьабагъа. وأشاروا عليه, бир башгъа адамны йибер, сен, Умар, баягъы бусурманланы башын тутгъан адам оьлюп къалса, яйылып къала. Сен тарыкъсан бусурманлагъа, бир башгъа адамны башчы этип йибер деп, Умар асгьабаны алдына чыкъды. فقال عمر, о заман Умар айтды, رضي الله عنه: أشيروا علي. Дагъы магъа ишара этигиз, гёрсетигиз. Кимни йиберсек яхшы, гертиден де уллу дав, бу давну башын тутмагъа кимни йиберсек яхшы. فقالوا, олар айтды барысы да Умар асгьабагъа: أنت أعلم بجندك يا أمير المؤمنين. Сен аскерни гьалын, аскерни ичиндеги адамланы сен яхшы билесен. Оьзюнг къарап, кимни тийишли гёремисен, шону башчы эт деп къайтарып олар айтды. فقال, Умар асгьаба о заман айтды: والله, деди, Аллагь гьакъ учун, لأولين على جند المسلمين. Бусурманланы аскерини башына мен салажакъман. Салмакъ салажакъман رجلا, алай гишини, يكون, болагъан, إذا التقى الجمعان, эки де аскерлер бир-бирине ёлукъгъан заманда, أسبق من الأسنة, агъагъан, атагъан окъдан да тез барагъан адамны салажакъман деди. Шу кюйде барагъан давгъа, وهو, шо адам, النعمان بن مقرن. Муна шу биз айтагъан асгьаба, шунчагъы да о инг давгъа барагъан адам, шону саламан деп Умар асгьаба сайлады, رضي الله عنه. Биз алда да айтгъан эдик, Умар асгьаба ашыкъгъа болмай эди башчыланы салагъан заманда. О Аллагьу Таала оьзюне гёрсетген нюрю булан. فقالوا, о барысы да адамлар айтды: هو لها. Шо, шолай уллу давну башын тутмагъа тийишли деп айтды. فكتب إليه يقول. Огъар, Нуъмангъа язды Умар асгьаба: من عبد الله بن عمر بن الخطاب. Абдуллагьдан, Аллагьны къулундан, Умардан, Хаттабны уланы, Нуъмангъа, Мукъарринни уланы. أما بعد, ондан сонг. فإنه بلغني, магъа хабар гелди дей Умар асгьаба. أن جموعا من الأعاجم كثيرة, кёп ажам халкъдан, эсгери араплар тюгюл чю да, кёп халкъ жыйылгъан. قد جمعوا لكم بمدينة نهاوند деген ерде, шагьарда жыйылгъан барысы да. فإن أتاك كتابي هذا, дей. Умар асгьаба огъар яза: шунда сагъа мен язгъан кагъыз гелсе, فسر بأمر الله, шо кагъызгъа да къарап, Аллагьны буйругъуна гёре юрю. وبعون الله, Аллагьны кёмеги де булан. وبنصر الله, бары да бу Аллагьны буйругъу, Аллагьны кёмеги, Аллагьны победасы деп айтып, зат, оьрлюгю булан юрю. بمن معك, сени булан бар, бары да бусурманлар булан. ولا تطعهم وعرا فتؤذيهم. Вёре-вёре бусурманланы яман ёллардан юрютюп къойма деп. Къара, бу яман ёллардан юрютме деп Умар асгьабаны бу алдын айтмакъны сёзюню маънасы, къараса, ахырда яман ёллар къайда къаршы бола олагъа. Ону Аллагьу Таала Умар асгьабагъа билдирмесе, ким билип бола эди? Вёре яман ёлдан юрютме деди, алдынлыкъ этип. أما بعد, гележекни бирев де билмейди чи. Амма Аллагьу Таала билдирсе, Аллагьны валилери, герти къуллар билип къалып бола муна шулай. فإنه بلغني, магъа хабар гелди дей. Дагъы она, فإن رجلا واحدا, Умар асгьаба айта. Гертиден де бир, бусурманлардан бир адам, أحب إلي من 100,000 دينار, 100 000 динар алтын акъчадан бир бусурман магъа аявлу. Ай, олар байлар чы дагъы. Оланы байлыгъына тамагьлыкъ этип, чабып, рисковать этип, вёре-вёре тарыкъ. Бизге оланы байлыгъы тарыкъ тюгюл. Болгъан чакъы бусурманланы бошуна оьлтюрме, негьакъ. Бир бусурман магъа шончакъы да аявлу. Гёрем, давгъа йиберегенде асгьабалар оьзлер оьлме сюйсе де, бусурманлар бир-бирине бек аявлу, оьлгени тарыкъ тюгюл. والسلام عليك, сагъа салам болсун деп, шуну булан битди. هب النعمان, Нуъман оьзюню аскерин де алып, душманлар булан ёлукъмагъа тербенди. وأرسل معه أمامه, оьзюню аскерини алды булан йиберди атгъа минген атлыланы. Ёлгъа къарасын деп. فلما اقترب الفرسان, баягъы Нагьаванд деген оланы шагьарына, олар жыйылгъан ерге ювукъ болгъан заманда бу атлылар, توقفت خيولهم, буланы атлары еринде токътап къалды, чапмай дагъы. Булар гьайдамайлы атларын гьайдалмай. فنزلوا, атлардан тюшюп булар. Не болгъан, атлардан тюшюп къараса, атларыны аякъларына чюйлер гирген бу. Она гьана биз айтагъан, Умар асгьаба айтгъан яман ёл. Бу ёлларда трассалар нечик салар, милициялар. Шолай атлары, чабып гелген атларыны аякъларына гирип алгъан кюйде чюй ярмай, темир этип онгарып къойгъан болгъан. Дагъы فنظروا في الأرض, къараса, шонда шо чюйюр бар деп айта. Шу ёлгъа багъып барагъанда, атлар булан барып болмай, гьатта аякъ булан чапсанг да, аякъларына гиреген затлар салып болмай. أخبر الفرسان, олар къайтарып, гёремисиз, заранее бирден барып къалмады. Гьар заман разведчиклеге барагъанда йимик. Олар гелип Нуъмангъа хабарлады гёрген затны. Ва биз бугъар бир зат ойлашмасакъ кюй ёкъ. Кёп де чабып о чюйюрден гирип, Умар асгьаба айтды, олар оьлтюрмегиз деп. فأمرهم, Нуъман булагъа буюрду. بأن يقفوا في أماكنهم. Шонда шо ерге ерли барыгъыз, шо чюйюр бар ерли. Шо ерде гече барыгъыз. Гече узун этип баягъы отлар ягъыгъыз деген. Отлар ягъыгъыз. Гече. ليراهم العدو, о душман арекден таба, вагь, кёп сап бусурман гелип бара тура давгъа деп. Нечик бола, давгъа уже халкъ бизин уьстюбюзге гелгинчеге биз бара къалайыкъ деген гьалгъа салгъан оланы. О ерге барып бусурманлар токътагъан, олар оьзлени адамлар йиберген, тез-тез барды салгъан, чюйюрни тайдырыгъыз, биз чапгъын этейик олагъа деп. Баягъы бусурманланы олар арада токътап гёрген заманда, олар оьзлени аскерин йиберди. Бусурманлар шонда баягъы ёлда таза болду, о вакъти чапгъын этди бир-бирине. عسكر النعمان بن مقرن بجيشه, баягъы аскары Нагьватны шу шагьарны дёрт де янындан оьзюню аскерин тизди. وعزم على أن يباغت عدوه بالهجوم. Сонг къара, аскерине уьйрете бу. Армияда уьйретегенде йимик. إني مكبر ثلاثا. Сиз магъа тынглагъыз арив дей. Мен уьч керен Аллагьу акбар деп айтажакъман. فإذا كبرت الأولى, биринчилей Аллагьу акбар деп мен къычырсам, فليتهيأ من لم يكن قد تهيأ. Бир давгъа онгарылмагъан адамлар барыгъыз туруп гьазир болугъуз деген. وإذا كبرت الثانية, экинчилей Аллагьу акбар десем, гьар ким къылычларын сувуругъуз деген. Чыгъарып сувуругъуз деген. فإذا كبرت الثالثة, уьчюнчюлей Аллагьу акбар десем, битди. Барыгъыз да бирден чабып къоясыз. كبر النعمان بن مقرن, шу уьч де такбирни салгъан заманда Нуъман, واندفع في صفوف العدو, шу душманланы аскерине бир де башгъа тюгюл ач болгъан арслан къапланлар йимик чапгъанда, وتدفق وراءه, арты булан оьзю чабып башына тюшюп, арты булан бары да бусурманлар чапгъанда, бир де башгъа тюгюл ташгъын йимик деп айта, бирден. ودارت بين الفريقين дей. Шонда гючлю кюйде дав болуп къалды. Булай историяда, алда да айтып, гьар заман Фарисдан дав болгъан заманда, историяда о лап бек аз болгъан деп айта, олай давлар. فتمزق جيش الفرس شر ممزق. Шо фарислени 150 минг аскери бар буса да, просто паралап къойду деп айта бусурманлар. وملأت قتلاه السهل والجبل. Тегиш ерде, тавда да, къайда къарасанг, бары да шо оьлген тавукълар йимик, гьар ерде ташлангъан, тавда да, тегишде де. وسالت دماؤه, къанлары агъа эди деп айта. Шу бары да шу тавланы оьзенлери йимик, шунча да кёп къан агъа. فزلق جواد النعمان بن مقرن بالدماء. О кюйде дей, шу Нуъман асгьабаны, радияллагьу ангьу, оьзюню тюеси де шонда къангъа юздю деп айта. Йыгъылды. وأصيب النعمان نفسه إصابة قاتلة, оьзю де оьлеген кюйде яра тийди деп айта оьзюне. فأخذ أخوه اللواء من يده. Къардашы бу Нуъмандан, бу эди чи дагъы башчы, байракъны муну эркъардашы, 11 къардаш бар эди чи. Бириси къолуна алып байракъны, وسجاه ببردة. Оьзю эркъардашы оьлгенни халкъ билмесин, гьали давда башчы оьзю тозулуп къала чы да. Тез къардашы оьлгенни билмесин деп, уьстюн ябып къойду. وكتم أمر مصرع المسلمين. ولما تم النصر الكبير, шонда бусурманлар оьтген деп хабар яйылгъан заманда, سماه المسلمون, бусурманлар ат къойду. فتح الفتوح. Бары да открытияны открытиясы деп, шончакъы да уллу зат болду бусурманларгъа. سأل الجنود, баягъы аскерлер сорама башлады. Къайда бизин башчыбыз тутгъан Нуъман, къайда? Нуъман къайда деп ахтарма башлагъан заманда, эркъардашы шо вакъти гелип, шону гётерип ачды деп айта. هذا أميركم, муна сизин башчыгъыз, قد أقر الله عينه بالفتح, Аллагьу Таала шуну гёзюн сююндюрдю деп айта. Гёзлерин сююндюрдю бусурманлар оьтюп. وختم له بالشهادة, ва шагьитлик булан да даражаны Аллагьу Таала бугъар насип этди. Онда да башгъа гьадислерде айта, оьзю дуа этген: «Аллагьым, мени шунда жаным ал». Аллагьдан тилеп, ончакъы да оьлме сюе болгъан. О йимик бара болгъан давгъа, оьлеген ерге оьлмей болгъандыр дагъы шу сагьатда. Шулай къарасакъ, муна бусурманланы, асгьабаланы хабары, бизин йимик болгъан буса, бизге бу дин етишмес эди. Шулай жанын да къызгъанмай, малын да къызгъанмай, къоччакълыгъы булан не малын къызгъанмады булар. Аллагьу Таала, я Аллагь, булагъа, бизге ошамагъа насип этсин, я Аллагь. Булар башгъаланы, оьзлени халкъын чакъыргъанда йимик, бизге де эки якъдагъыланы чакъырып, Аллагьны рази يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.